да, чуть-чуть да. Эми ол же локациялар туран. Дороолорун бу Казахстантан заказтаабытым бу Макс блогер таһарбыта буолуо. Манна Макс көрдөрөн барар көрдөрдүм дьэ. Так. Бүгүн оттон тестирование тестирование буолуо да оттон Девольту уонна кээтигитти күрэхтэһиэхпит. Кылгастык кэпсиир улахана бу Милуоки обычный туга буотах, лобзика буотах именно фиоловскай. Фиол буола да танари мощный двигателлээх буола диэн этэллэр. Ону бүгүн биһиги бэрэбиккэлээн көрүөхпүт. Распаковочка. Краткий обзор. Присоһунан через айын бу үрэр иин диэн тема. Здравствуйте. Бүгүн бу улуус строителбитэ өссө биир күрэх тэрийэн эрэбит. Күрэхпитигэр лобзиктар кыттар буолаллар, холобура. Так, вот блин, разы кини көрбүппүт буолуо видео билсиһиннэр кэбиһиэххэ. Биир мастер буолбут буолар. Тонкет официальный представителин биир өттү киһитэ буолар холобура киһи Дмитрий Донской. Туга. Солбуйааччыта. Подаван. Мин аатым Уганов Алексей диэн. Тым бэйэм бу күһүн көрбүккүт буолуо Дмитрий Донской Кэт фирма тугун обзордаабыта, көрдөрбүтэ. Ол кэмтэн мин тохсуйдары биир объекка ону томмун сөбүлээммин, бэйэм хайаам хайҕааммын бу уже бу күһүн атылаһан эмиэ үлэлии аайы бу кэтинэ. Николай Андреевич бэйэтэ ыгар дыгар. Кыйын мин да. А, спокойного. Или түүлгэр да киирбэт кыйы кыйы. Спокойного. Давай. Жити кисина уровка. Бу графиидер доктор тоқтен болалар була бірақ туу хайыбытый диэн буолар. Дюймовка каптаанар. Бес болар именно бу. Быһааһын на скорость ол кэнниттэн тик сороковка каптаанар. Пластик бу водосток кене турар. Уонна ньалбаан крыша толоруллубута металл черепица. Буолар ону таһынан на мастерство Холобура көрдөрөҕүн узорнай быһыыны уонна көнө быһыыны холобура. Бу манна уже на мастерство на время на мастерство күрэх буолар холобура. Бу тоха. Бу бүтэһик тоха хаалыаҕа. Дönür киидерейдер диде. Хория билэллэр ба мин хин ари хаятта дер аттаға де. Билин кинилэр олох буруолуу сылдьар маастардар буоллаа дии. Уонна миин манна унижайда эһэрилэр. Астыммыттар. Кинилэр барын да буйдаабыттар. Билбэт буллаа дии. Хоттороллорун билэллэр буллаа дии. О, Киттер. Мары бэйэтэ сүтөм. Сценарийгитин тукуйдаа дии. Тукуйдаа Под себя. Под себя. Мени булар бу просто просто мелодия ота. Бу фиол диэн эмиэ арахсаллар. Холобура, миэнэ фиоловскай двигателлээхтин буолар дии холобура. Бу буллаана быдан нововведениелара диир курдук. Саҥа тохторо, мощтара диир курдук. Ол иһин вообще уверенный конкретно уверенный. Сыаната хайыытай? Сыаната ата бу хасты. Төрден 1 тыһыынча тушката чисто Россияҕа. Оборота? Казахстаҥҥа отут это ладу. Онну курдук. То оборотката үс тыһыынча минуту уонна максимум 100 миллиметр бар. То есть, то бишь, 10 сантиметр билин сөп. Мин олох уверенный манка бар. Так, бу мин оллана сүббэһэтте пушками. Оборота үс тыһыынча күүс. Оборота үс аҥаар тыһыынча. Ханата этте алты Тушката мен. Просто тушката. Так, туох баар күрэхпит барыта бириэмэнэн буолуоҕа, билиин тоҕо эдэргэртэн иһин биирдэ сиртэн быһарга эрэйэбэт буолуо. Кэм бары лобзиканы быратан эбэтэр. Аккуратноска хайдах туһуох буолар тулаах олобура. Бастатан туран хаптаһынан быһабыт. Браво хайдаҕый диэн, ha? Таһыммыт хатар буолар. Лобзигы ууран турабыт манна. Биир икки үс ахсаанынан лобзик ылабыт, иккитэ быһабыт уонна остуолу уурабыт. Остуолга уурдахпытына бэрэбэ өлдө тохтуур. Сөп, сөп. Иккитэ быһабыт. Иккитэ быһабыт. Сөп, Когда хайалык. Человеческий фактор голох эрэнэ балар. Так, тон күрэхпит очереднаһын Уркулудук камень ножницы бумага. Быһа биирдир эрэ биллэр. Тоһоттоххутуна Барыта биир. Барыта биир. Бу по дереву барыта тэҥнэр. Онно бу универсальный бар биир. По металлу. По металлу. Короче, вот там. Алта. Yes. Михаил. Маннык барар да? W. Хантара О ин. А. Ары жуашык да. А? Дебаль, дебаль. Ага, бассыа. Аваа киһи. Блин, кэт де. Киске. Милуоки. Милуоки. Милка дете. Милка, милка дете. Милвауки. Милка е. Милка. Стой, динерба. Раз, два, три. Төрт, төрт, хәтта. Ана рия те баттар. Раз, два, три. Үс аҕаһын эттэ. Аҕаһын сетте да? Аха. Вот хата бар мастерская дема. Раз, два, три. Көрө, паа, тумна бар итте. Хо-хо-хо. Стерелор Мен сетеролор дуодаттым. Пахай, пахай. Дүт. Инди кеби. Милуоки ба. Бох, мен просто бәм тупигин мутун. Тана хаяман. Человеческий фактор, да? Боппатта. Раз, два, три. Төрт, төрт. Бітті бей. Кып кыраны ол. А таким бу хебилигин олох бурулу где тут? А, бу лите эпитет. Кадырали. Сразу объекттер деп. О, а так ну Кикке бир быһы. Олоға билен бир быһы бере бара. Оны барана я. Бәм. Ә, сөйтіп тиме дә. Бля, уже уже били көрө уже так. Сөбілемет? Раз, два, три. Төрт, хеттон, төрт. Бу тун защита тихал, лон брай, фото. Хеттон, төрт. Раз, два, три. Төрт, төрт, хетте. Хетте. Темиштилер де. Көрө. Братишкалары. Раз, два, три. Төрт, отут, тоғыз. Төрт, отут, тоғыз. Барларын манна кайдым. Оны биде плюсиктә бар түгелләр. Әбә. Блин, классик был. Онлыкка. Мәрә, инструктор. Э. Тех, тех, работник. Так, угун има, бу сэндвичке инаман лактен. Уюта. По сэндвичке можно. Ой, оралланы плюс 5 күндә. Ha, бу. Мастер столла. 5 күндә. Те 5 күндә. Плюс 5 күндә. Холбара тосто бар бит топка. Если ойостан аблагана. Раз, Тут тут, окей. два, три. Ай. Алта бехин бир. Так, кәтте. Алта. Бехин. Бир. Бир. Сөп. Раз, два, три. Папа. Тай. 991. Кэбис кэбис. Көрүн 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 тоқта тоқта быыбар. 991 ойо барыылаах. Плюс Бу манан Абат эрбэни тут. эрбээн туора бар. Ча болду. Чаманды. Бара Bir hamı bir tek. Тоҕон биир. Уонна бу косяктаах маннык гынабыт. Раз, два, три. Хетте 36. Бу эми эми Барда. О, вообще хайа бар. Бу плюс плюс один. Плюс один. Аҕыс. Bir секунда. Аҕыс 36. Биир күндэ биллэр хайа барыга. Наһаа олох киһи утары диэбатта. Оны аларан тирелах. Бу вас качак. Ола дамин утары туран кабиттер бүгүн. А так нормально эрбээн көтөрү хайыпат. А, на, Дьиннээхтик никэрбэбэт. Мишка эрбээн көтөр холура. Спокойно. Ола спокойно барыга. Спокойно бус. Бу мехна барры куталла болса, ачыкыбыт иин бар даманна. Бу хараккан ыттык. Качактыр букки. Жабарда. Раз. Чара правильно. Раз, два, тоқтар. Время. Время алды. 41 бір время алды. Раз, два, три. Жестко говорю, наверное. Плашу пайда. Раз, два, три. Тай. 32, 32. Жа отут деп кача. Отут деп кача. Аханетка болу. Раз, два, три. Это у нас. Петтим. Şey. Икки быһыыны. Оҥоробуза. Көрө бу, көчүөтүн көтөрө. Узорнай. Та лобзигынан оттон в основном узорнай быһыына оҥорор лобзигалалар баҕалабыра. Хайылларыгар узорнай быһыы уонна көнө быһыы. Көнө быһыы кэнниттэн на качество уопсайынан барыта бэрэбиэркэлэнэр буолар. Бу уонна хаама мастерство, качество, блин. Блин, блин, манна олор. Поставки уже в приоритете его. Раз, два, три. Багыс 0,7. Багыс 0,7. Раз, билэҥҥин? Раз, два, три. Балта төрдүн бир. Билэҥҥин? Раз, два, три. 33. Биһин үс. Биһин үс. Мишка үстэн эрэр да. Э, кэт. Идеал. Идеал от Николая. Еще это. Троечка. Бу кимиэнэ? Бу кубдан хандар болбут. Хабыр бу холу Олох грубейший. Грубейший. Очень грубо. Давай дальше. Ип! Ип! Это на кисте хэмери доктор Бу маны Хабанды болар. Хо, аннымари. Бу маны көрөттө. Анныма анныма. Көр, бу бар. Бу бир бар. Бу бар. Бу эйтерет Бу бар. Бу бар. Бети көрө кара. Аллах кенне хатта бу хары. Аджаппар Ата мени көрүп. Еще еще да. Приз зрительских симпатий Бирхмаров. Икордууту. Кет представителге. Дана. Мен бәрі барым бұны дейді. Ата хайыр более. Олар стабильно по времени. Деволт. Абсурдка Девольт үһүс местеттен бастакы таҕыста. Иккис Милой, үһүс Кэт. Ата очконан Дыгыновскайынан мен тебиллал. Оля үһүскэ. Мен олох туох стабилити. Мен сөбүлээтим бу Милокину. Тон туораттан ким аны бар туораттан көрбөтө болан, но аны туттан көрдөхөнө бу мощи биллер ха. Ол ата манна по человеческим факторам иинта хотуруулар бааллар. А так сөбүлээтим олох оһуой вообще четко. Бу Ол Деволтка атынайын ол бу лозиктартан бу скороста табы. Бирге туттар. Онну да бит. Онну да лидер. Скороста. То мен тохтилдери. Крах шивайт. Рареттен кэт эхин тохозы. Тебили бу биле тонго дипте. Тары билдере бу милогуттан например мертва. Только раре Но Үлелигит. бу кен туттан көптөр. Та жон бәт бля булай. Это тинчалапту бу маны. А тут касы Мени түрдүн деген бу тушка тара. А, түрдүн тинчалапту. Түрдүн биттинче даже. А то мен бу лобзиге, например, өртүп атам. Биле, на би бөтө час хай барат булган. Биле, аякты кырдык турамын хайанлам. Наджар. Олен тәһәр һиҗре билбет. Бүтэһигэр биир этим, туох диэн этиэхпин баара, онтон манна көрдүгүт бары хайдах условия быстылар, хайдах туохха быстылар, оттон хаха уолаттары быһыытынан итини тымныыны билиммэккэ үлэлээтибит диэн курдук. Туттаргытыгар бэҕэтин средства защиты кэтэһэдьин, холобура, перчатка, харахыты ыспатын гына ашыкылар, холобура, химби бартын кэтэ хайаан, холобура, биһи манна эти по-быстрому туох хайдах буоларын көрдөрдүбүт, холобура. Онон бэҕэтин харыстанан, ону умнуман олох. Короче, күрэхтэһии түмүгүн сөбүлээбэтим. Хайдары туох баалаалла дии. Чэ, эмиэ тэҥҥин диэбит курдук да. Мощи билиэхпитин наада буолла дии. Ким бир ким эрэ биир киһибит. Ону ороон онну кыртахпына деволь, эти 220 вольттар эрийэртилэр бытта. Короче, маннык лобзиктаахпыт диэн. Ити бля аска Казахстантан ити Макс таһарбыта Геликс Макс. Кини таһарбыт этии маннык бу иттимнэр. Ону көрөннөр эрийдилэр баһалаах. Бэйэм лобзиктаахпыт диэн. Көрүөхпүт өттө. Просто обзор курдук барбаах була. Блин, кииртиэн көрүөхпүт өттө туох курдук лобзиктаахтарын. 220 вольт. Киирэн көрүөхпэйин лобзиктарын. Здравствуйте. Так, Ангисан, да? Здравствуйте. Здорово. Здорово. Ханна бар лобзик? Бу бар дии. Электрический да? А, аккумулятор не дии. Stanley Black серия. Комплект буоллаҕына икки аккумулятордаах, 4 ампер. Ол, А так бу без аккумулятора гына туотта. Нулевка эхох. С аккумулятором сыната бу. Ай, Ой, это инче тоҕус мээп тоҕу. Бу онно кейсэ онно бар. Сені чепчик битти. Мени полный комплект хатта онча болар ба. Чоолун дere көрө Бу бу кейсе не атланар да. Бу кейсэ туох простой олох туох. Ага. А так кинилэргэ Стэнлигэ холобур туох диэн Простат холобур буолан А тут давай үлэлэтэр блокна конкретно үлэлэтэр. Туох да маннык реклама эҥин курдук буолбакка, бу бачча чэпчэки, бачча үчүгэй диэн буолбакка. Тиэммит давай күрэхтэһиэххэ, үчүгэй. Оны тааскан стористаахпар наһаа хайаабат. Эргэммэт Мен биле туох диэн аадым. Просто обзор буолаат Это вот надо. Сэр. Спортивный интерес буолар. Спортивный интерес. Это уже спортивный интерес бараһым буолар. Еще тренер. Дьиҥнээҕи быһаарыахпыт. Ата уолаттар оҕо шүйді билем. Манна кэллэ фонарь. Шубатык көшөллөр. Этергелла фанаты своего дела. Один мантан кэлэммин принципиально обладаначчы. Чаттан эти рабочие моменты билигин бараммыт оттон күрэхтэһэр буолаайы. Реально дьиннээх баран көрдөрөхпүт. Хотторор була хотторор, умайар булан умайар, эстер була эстер. Ну, оннук буолуо. Бэчээккэтэ ылаҕын уонна хоттордоххуна төттөрү биэрэҕин. Чэ, давайте. Ити курдук. Билиэттэн реально жестко кисэ. Ааспыт уолбун дьаалаабыттар. Гаражка ыҥыран бараннар курдааммын. Онон туох Блин, дальше көрөрүм блин. Ha, бу билбэ. Маны маны көрдөрөбүн хөп. Оннан оны билээ. Бүттэ. Все, пацаны, вам хана. Уф. Ити амперна дьэ бу кэллэ. Чаманы апкакулы тария. Кеткене. Лобзикка до конца көрөхтөспөтөхпүт диэн то хайаабыттара. Попробуем. Көрөхпүт а? По факту. Кто кого. Да. Ты, блин, еще отыр кэллилэр күрэхтэһэ. Лобзикка. Эн кисэрин быдан ордук буолар буолла кимэн Курдан оннугар. Курдан оннугар дьэ. А, жестко кисэ надо. Да. Бары хоттора аллахны кыйан баран бара аллахтарын наһан нугастыга хоппаалла. Да, по-любому кыйбат. А так мен хаҥа батареям кэлбитэй. Графеновай. Пятиамперная. Онон кисэбит. 220 вольттар келелер. Это мен молодец оттыр, еще оттыр. Бәлерме истергер ынықты көртәр оттыр деп. А так, конечно, Стэнли кайара харбах була. То где-то кини 20 вольт. 220 вольт. Ох, тухтара. Батареялара. Батареялара двадцатка. Кирин аска көрпүдэ. Ампеража түт. Ампеража түттэ. Мен амперажым 5 18. Вот. Тем бир по полной программе Это бара бар. Испытывать дан көрөр буолла. Да, я ребята вообще молодцы. Сразу тухтан бирбеккели диэтилэр. Только ону буллааны хайабаттар били. Ону же төптөр атыга таһарбаттар. Хүбэ бырыһан скидкалаан баран таһараллар. Ол не имейте в виду диир курдук. Вахта тенча баккалар чепчики ылаллар. Атын дьоннор буллааны көрөм. Может, я просто. Олох чепчики. Вахта ден. Мишка буллаан блин доска бийила барда. Блин абсолютка болар. Да. Курдаҥа тэйэ хотсоон киссөөннү. Аска долгуйбута да. Долгуйан ба. Биитини кытта долгуйар ба, онно олор көрбөттөнө вообще даҕаны. Чэтигин. Чара уоттар. Блин, тох булар. Серьезный хаски сиолар уже. Супер гонка. Этэргэ дылы абсолютка абсолютка хос буолар. Эһиккен материалларгыт быдан мухаттар миэнэ кыра. Мин этэргэ дылы ота хапсаҕайга тэннээдэ хоту хос буолуом били. Свыше аллон киилээх киссиэхтээхтэрин мин тэ онтон таха киилэлээх Левчиков Левчиков киирэр диэбит курдук Да, типа, арай хотраалахпына дьэ долгуйма да О, манан бүппэт. Билигин это серьезно отыр кэллилэр эмиэ. Аска уһуруйа диэбиттэрэ. Эмиэ барбыт диэбиттэрэ. Кинилэр эмиэ бээлэрин истэригэр улаханнык күүскэ хайыылар күрэхтэһэллэр. Ханна ханна бэлэммит. Алтаа дем болды. О, хайа. Алтаҕа диэн буолбута дии, наһаа өр буоллубут дии. Или кисибэккит дуо? Кэллигит да? Сөп, дьэ. Да били кэлэхтэн арый туох агрессивный оһохтуктара. Мээнэ били хайааман били туох оһох. Били ман мрачный баҕа буолбутта хатта. Кэлэн баран Күлбэхэ Ага. Вообще күлбэппин. Били доролоҕарым онно арый туох оһохтуктара. Сусака оһохтуктара. Оххон кыргытта. Это, конечно, свысока, да, шуткалаан это. Но тем не менее, ари манна тохпут түшүй болу надо манна ото. Кэллэ да? О, кэллэ. Да, долго. Да Стэнли. Бэлэмник да вообще. Хотуру хомолтотун билбэтэх чатабыт Явно былай, биһи кыйырды эрэ кэлэбит, бой биэрэргэ бэлэммит. Ото ары бой буолар. Просто спортивный интерес эһэтэр Это где 220 путь. Стэнли. Пэтмик серията бу. Комплектацията буолан икки аккумулятордаах буолар. Четырехамперкалар. Ну, уонна зарядные бар буолар. 20 вольтовка, да? 20 бөлөх. Ну, в основном 16 буолар. Олор это билин аяқадарга лишний ирет буолар. Вот борсойдуга тахта. Холор милотины билин каян да биз тахатына холора туох буолар. Вообще уже туох мурат. Сенсация буолар. Сенсация буолар. Ол иһин туох, давайте билигин еще баат кайкай, балаһынньатын баһансакай. Мен маннык не предлагаю. Олор бу точкаттан барабыт сап. Манна мантан ити точкаттан манна 135 сантиметр. Так, хас биирдии туохха бартыгар оннук эһэ билин эмиэ манна бэрэбиэккэлээн метровканы тутаҥҥыт манна 135 буолар. Манна кэллэҕинэ биир уолбут хаһытыыр. Биһиги 220 вольт инструменнары атыылыыр магазин буолабыт. Ол менеджердара эмиэ спортивный интерестаах бу күрэхтэһиигэ кэллибит диэхэ билигин баһаарыахпыт ким кыахтаах ол көйдүн диибит эрэ буоллаай. Чалбык. Табарда. Быһахтарбытын аха баһарса Ага. Деволт буолар. Давай манна урун эмиэ маннык. Хай баахтаах эмиэ. Аха, оробун эти эһи быһахтар. Аха. Да бу девольтан хохтада. Быстрый рез на Бу маны көрдө бу стендени. Быстрый съем все. Fatmax диэн серия самай стенди богатый серия буолар. Бу американская фирма буолар. Матика ходун. Ага, чэ. Ылдьыппытыттан талырыха ханныгы талаан? Талаан талбакын көтүтаҕын ду? Көтүтөм. Эн. Талаан иккис. Талаан ду талбакын ду? Блин, Бастыкы. О! Все места места, да. Баттах местени бу ки. Талаан ду талбакын ду? Талгын да. Төктөш. Мен үстүн алат. Раз, два. Защита бар алда, да? Так. Мынтайын подбедигнә. Тура баралар я. А, кори бу. О, они это. Это көрдүүт, көрдүүт, көрдүүт. Мин кайдым да. Мен көйдүм. Бу мин Балый балакка полар кыякта. Tamam, ол тоқа балар. Кори бу, канда бардыгын. Ханья да. О! Эн тору хатасы да. Бу. Бу терин. О, били күскэ баар ол иһин били спендан банты куртаа. Илим күүһэбэт болан сатаса тиийдим. Практически опыт не бар такие Так, ага, там, кыйдым, но бу бүгүҥҥү буллаҕына аха мин соһутта. Бу кет. Эн Эйтен халла. Мен мен әкелеп кеттим. Мен алып кеттик. Үс кәп. Өссө баран да. О, туох диэн буолар? Көр бу графитовай кэппит эптер. Имбалы. О, мантыга хамнаалла мени просто. Улартын да тистин. О, мантыга маннык баралар. Э, фиксациялаабатахпын диэ. Маннык баралар. Ча давайте үйөм туох оҥороххайын. Өссө биирдэ бараҕын да? Өссө биирдэ да. Ага. Или пока подождешь, что? Пока подождешь. Ча давай, биир көтүрэн. Раз, два. Бүттэ аан хотторбун учча. Кэт иккис буолла. А? Эми туру баралыды. Үшүй бутта. Ан тугун таҕыста. Как покурить-да или? Тоҕо таҕыста? Бу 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 маһын таххаллы. Аты тоҕон итте. Бэм бурин уже. Бар мощь болон сөпейене. Ари, икки де кытаанахха на Кытаанахха де. Манна же күскөн не бар да. Хайдах та Но зато реальные условия буолла. Саха сиригэр, Саха сиригэр тоҥмаска баран боругулаан боругулаан диэн саамай Дэр миин чыгыйым гана. Манна жестко сөбүлээдим. Били туох баайдылах. Чип-чап баай. Ол качественно оһолур эбит. А так били Кытык үлэлииргэр аһарам манны иҥин гына барбаккын да. Мантан Самое главное, манна краш-тесті тулуйон надо было Мая бака, хая бака. Да, йосиппутун оттон баскынан манна киллерен эребит. Те мен битек талып. Чемпион, туран бар, туран берер. Манна киирэр. Чемпион. Бу, эн бу кыйбыт аураны хаярда. Хада баран иһэр баҕалааҕый. Остановка чугас автобус кин. Ата ата чехне кирси буола турар эти стендене көдүбүт защитага барар эбит. Интете ме бэйте бир плюс эти защитага барар эбит. Кини бэйтин иһинээҥи иһинээҥитин алдьаппат диэн. Бэйтин харыстанар. Отутунан эмиэ үчүгэй этэ. Чэ онон үчүгэй эрэ өттүн көрөбүт. Бу кирсигэ кэлии бэйэтэ кыайыы диэх хаһы. Киин лобзигынан манна баайын биир быспах холобура. Аха, инник уонна инник барбахын Вообще быспах. Олоххор барбахын инник Ох буллар. Просто биһи бу тест буллар. Максимально уже поставили. Бирде. Манна кийин фанералар баталла. Бу щеточная эбит. Щеточная. Ана так бар. Бу так по маслу барар холура. Е? Онна бу лобзик туох инструмент булла. Или ари тоҥхой хоос уанарга туттуллар диир курдук. Ыксаабакка эрэ маннык аргайдык аккуратно. Вот его для себя вот. Мен манна холобура мен спокойно 5 балл биэрэр. Он әйелтен бұдан чипчике көрді. А? Әйелтен бұдан чипчике. Хас эмиэ бу? Бу полный комплект икки аккумулятордаах, уһатта тыһыынча тоҕус мөһөөх тоҕо. Икки аккумулятордаах. Икки аккумулятор. Уон аҕыс Да. кейстаах, зарядниктаах. Мин маны холбура мин маны холбура чэпчэки дииллэр. Бу Хас ума тыыҥын ылар буолта. Аха, бу бу 10 тыһыынча бэйэтэ. А так бу буллаҕына хас алта тыһыынча. 5 тыһыынча тоҕус мөһөөх тоҕо Бу тушката эрэ. Онно өссө иттэрэр баар буолла. Иттэрэн холбуур буолар саҥатын. Бу батареята ыһырылаах. Ну, брат, братын хайа, эн бу киһи брата буолла. Э, убайа, ким брат? Убай убайа. Бу убай да. Бу бу дэтиҥэ. Бу бастаан таҕыстаҕа. Онно бу кэннекер баарды тоҕо дэтиҥэ. История билэн дьэ. Холобура история кинен ыла көрдөхүнэ ити Деволт дьиҥэ Германия буллаайа. Онно бу Стэнли Америка фирмата буллаайа. Стэнли атылаһан ылар, ол иһин американец буолаалар Деволт. Табыл яар. Стэнли таһара сылдьар. Өсү үчүгэй сайыннаран эрити. Fatmax серия это Fatmax выйдешь. Примерно серия. Боростой эме бар. Ол өссө чэпчэки буолар холобур. Били сыаната төһөнүй онна төһөҕө атыллыгытый? Бу да, бу билигин холобурун это полный комплект. Уһайта тыһыынча тоҕус мөһөк тоҕо икки аккумулятордаах, четыре амперный зарядниктаах, уонна кейстаах буолар. Хорошо, хорошо. Бу лично маны фигурантский көмөр диэбиттэр да? Да, маны фигурантскийка. Хорошо. Уже тутулу, блин, тутулу, тутулу. Туттулуу кудук буолар бу. Тигинен Но, апка кытыр асы бу дигинен. Ол ятан кайыкытын бары буллахытына лобжиктан якытын бары буллахытына в принципе бу нормальный мен бән туттан көрдүм. Бу ато камера да бу бадан да. Еще ба туга именно бу барта прорезиненный булахадар удобный ба чехне тахаман таката. А так жесткий маны тохтарга конечно котторон коттордар но барта бары бар. Би кахандан тугура. Куһаҕан этэ олар куһаҕан диэн көрдөрүү дии таһаҕастык. Онно туох эбит Защиталаах. Туга туга баар буолла. Бу да. Не холбура мин маны ыллым диye. Ладно диэн Fatmax серия заебись. Заебись. Скидкалылар эбит. Диэн ыллым ара. Шурпорта Ки бар. батареяланным. Шурупы кэлээтин кытта разы буолбут. Ол буллаана Аҕыһон Ньютон күүстээх этэ. Шуруповерто, онтон буллааны билигин биһиэхэ винтоверто баар, импакт диэн ботта. Онтуота 109 Ньютон. 109 Ньютон күүстээх. Спокойно, еще баар. Это туох диэн? Импакт. Импакт. Холобура чамантан хин ки Да, Онно сыаната даҕаны наһаа ырбат. Мене бу бәдет түрдүн бит тыынча. Батареята ол. Ытырыгын. Бу бутуга Это. Номеры. Еще ведь тебе Почти когда, да? Миллиметраж. Да. Кып-кыралары. Мені қалалы деп мұнда. Бу цена 41 388 рублей. Итари ратта оғыз. 24 января все хөне толатыр. Хәп, бу буланы без ничего бәтнә түрден биттинче. Бу мене. Ол ата бу батареям касети, помнишь, да? Агыс тинче. Агыс тинче түрден битге, түрден 9 плюс 2 2 16 ле да. Ага, 16 плюс зарядка. Зарядкан агыс теми. 9 тинче. 9. Бehen бehen сетте. Алтоға сұралар. Алтоға әтті түйінші. Почти это. Қас бидди комплект айттон тынчы бу. Бәки өртөн айттон бит тынчы. Көтө холбура улахан аңар чугма холбура. Алтон ас болду да. Вот, она көрүнгү тема, она көрүнгү тема. Онна ким потом? Ол кэттен миэхэ уже манна туох үөскэ. Хамыгылылах те. Кстати, бу рулеткалары бааллар. Стелли. Стелли. Уровень бар. Уровень алауши. Рулеткалары мен үшін. Холора мешкаем бардын 220 вольттан атаспын. Бу аннык расходниктарын бар. Бедер ол тоқыр. Пока ага не дерите. Сөп сөп, аннык тиген. Кыджык атаспын да 220 вольттан. Бұны мощный. Эме стенди. Эме фетмасы. Вот так. Обычный твои. Бу туғын бile битие. Таш, не. Бу ме холо стенди. Оны бире деволт. Та система хранения элбэх буолла стендегини. Бу алара. А так, туох диэн этиэхпин баарабын илдьэ, вывод баарабын илдьэ. То бастатан туран туппутугар, ыалдьыттарбытыгар махтанан биһиэм этэ. Кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махталларын. Бу оттон эһэтин кытта уже кэттэн билсэр булахпыт дьэ. Туох араазыттан инструмент өтүөр киһи күнү быһа уолаттары кэстиэн сөп. Маҕаһыыҥҥа кэллэххитинэ уолаттар еще бааты көрсүөхтэрэ. Атын маҕаһыыҥҥа тиийдэххэ блин наадыйбакка иһин дылар бытты диир. Оннук иин буолар. Кэллэххэ еще бааты бардын консультациялаан, хайаан, эйиэхэ сөптөөх инструмена талан биэрэллэр. Бу холор инструмеҥҥа не обязательно хаамый күүстээх диэн буотах буолла дии холоро. Бастатан туран эйиэхэ бассары холоро. Эһиги буллаан холоро. Холоро улаан эһиги бастаан дьон кэллэҕинэ хайдах хайыгытын көрөҕүт тугуттан көрөҕүт холоро. Араас хаамый күүстээх диэн билбэттин тоҕо да. Ан бастаан здравствуйте диэтэ хаҕады. Ан бастаан син биир бастаан дорого. Онтон уже ту потребнаһын ыйда туох потребнаһын туох сыалгыт туох маҕарабын Уже Уонна били бэйэтигэр көрбүт подарокка көрбүт. Онно кими подарокка бапайны кэлинэр көрбүттэр биһиэхэ. Онно сөбүлээн биэрэр туохха тутталларын ыйытабыт онтон дьэ көрөммүт барытын мунньан талан биэрэбит. Онно холобур турун хайыыбыт. Холобур эрдэ баҕар шуруповерт ылбыт эһи курдук шуруповерт ылбай суох. Аккумуляторная уже. Он уже подбирает. Он уже подбирает. Уонна самый сөбүлүүр тылым ити девоттар инникилээх, эрэллээх, кэскиллээх. Ити туох аккумуляторный серияны хомуйалларыгар диэммин элбэх линейка инструменнаах девот. Ото билигин барытыгар оннук элбэх баайта кэмэттилэр үчүгэй баайта аккумуляторный сериялара ол диэн. Ото мин бэйэм дууһам девот буолан ол иһин эрэллээх, кэскиллээх, инникилээх. Это девольты, блин, уже элбэх киһилэрэ буолуо. Это Милуоки пока манна наһаа улаханнык фишкаламмат. Вот это, конечно же, Арисен бар. Онтон Никиге даш толомун инструментин күрэхтэһии кэлэттин сөп. Сөп буолла. Манныкка кэлбиттэр улахан Реванш. Уолаттартан этэргэ да инструменнаргыт болнай буллари. Бу 220 буолла. Үлэлии даҕаны бэҕэтигэр. Билигин оттон элбэхтэ маннык краш-тест буолуо диэммин эрэннэрэбин оттон бу уже сыалай маҕаһыын уже биһигиннитта маннык күрэхтэһэр булаатын инструмент эмиэ уже элбэх буолар. Ол иһин оттон давайте подписчиктарга биһиги тугу көрөктөрүн баараларын ыйыталаһан биһиэхэ уоннаттан баараттан биһиги дальше оҥорон көрүшүн хаппыллаа Ол иһин подписчиктар манна ыйыталаһаарын уоннаттан биһиттэн кыракый сэмэй бэлэх хаам үсү элбэх лайктаах комментарийга. Оннук улахан батареялаах никель көрбүт. Но, увы, бу мелодиктан хатырда. О, миллиметраж. Ыксалла так. Сэмэй бэлэхпит. 220 вольттан сэмэй бэлэх көрдүлэр. Улахан махтал. Аныска биһиэн оҥороппут кыргый сэмэй бэлэх. Батта. Хатара. Ну, көрөөччүлэр комментарийга суруйаары. Тулбары кутумаарыгыт. Ханнык инструмент обзор. Бу олор уже уже любой инструмент уолаттар уже 220 вольт араҥас здания кэлэн баран иккистээскэ тулуур наадын кэлэннэр көрдөһөннөр консультациялананнар аллаһаныахтарын сөп буоллаа дии. Инне курдук. Оттон биһи баара баарынан көрдөрдүбүт, оннук же курдук баар интэриэһиргээбит, баар 220 вольтка ханнык эрэ инструмент баар булаҕын интэриэһиргээбит буоллаххытынаттан. Ону да көрөттөн көрөттөн краш тестан. Батта. Инне курдук. Это эһэхэ эмиэ бэҕэ термиэ 220 вольт, э, это вольттар иһин эмиэ набор иһин элбэх баһалар. Бааллара. Бааллар дии. Холобур, онтук этэргитин нааны холобура. Оннук курдук атыга бар булаҕын этэргитин нааны. Чэ курдук. Лайктаан, комментарийдаан өссө биирдэ абсолют гынатын кыайдыбыт. Уоннаттан көрөргүтүгэр өссө биирдэ махтал. Иван, что ты Куда?